Ҫак ыйтӑва тунтикунсерен республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен ларура та хускатрӗҫ. Чӑваш Енри мӗнпур хулапа ялти коммуналлӑ тытӑм кивелнине палӑртрӗҫ унта. Ҫавӑнпа та ыйтӑва ырана хӑварма юрамасть. Хутса ӑшӑтмалли тытӑма концессиллӗ килӗшӳпе уйрӑм компани аллине пама Шупашкар администрацийӗ нарӑс уйӑхӗн 19-мӗшӗнче аукцион ирттересси пирки пӗлтернӗ. Унта Т-плюс компанисӗр пуҫне ыттисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Условисем пуриншӗн те пӗр. Хутса ӑшӑтмалли тытӑма 25 ҫула арендӑна параҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтермелле, котельнӑйсемпе пӑрӑхсене ҫӗнетмелле, анчах ӑшӑ хакӗ халӑхшӑн инфляцирен ытла ӳсмелле мар. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Олег Ладыков Коммунальные технологии компанипе пулса иртнӗ пӑтӑрмах килӗшӗве тӗплӗнрех ҫырма хистенине палӑртать. Ҫавӑнпа халӗ ӑна халӑхпа, общество хастарӗсемпе сӳтсе яваҫҫӗ те. Калӑпӑр, халӗ килӗшӳри кӑтартусене пурнӑҫламаншӑн концессионершӑн 100 000 тенкӗ штраф пӑхса хунӑ. Ӗҫсен калӑпӑшне пурнӑҫламаншӑн кашни 10 миллион пуҫне 450 000 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Хула администрацийӗ ҫак штрафсен калӑпӑшне хальлӗхе улӑштарма май пуррине пӗлтерет. Концессионер ӗҫне йӗркелесе пыма тата вӑл килӗшӗве мӗнле пурнӑҫланине сӑнама уйрӑм учреждени туса хума сӗнеҫҫӗ. Каярахпа Ҫӗнӗ Шупашкар хули те тӗп хула тӗслӗхӗпе хутса ӑшӑтмалли тытӑм ӗҫне йӗркелесе пыма уйрӑм компание шанӗ. Ака уйӑхӗнчен пӗрремӗш класа каякансенчен заявлени йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ку ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту пулчӗ. Ҫакна электронлӑ майпа та, шкула ҫитсе те тума май пур. Республикӑра кӑҫал 16 700 ача пуҫласа парта хушшине ларӗ. Вӗсенчен 7 800-шӗ Шупашкарта. Хӑш-пӗр шкула каяс кӑмӑллисем йышлӑ пулнӑран ултӑ класран пуҫласа 16 класс таран уҫма палӑртнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен заявленисене ку шкул ҫумне ҫирӗплетнӗ ҫуртсенче пурӑнакансенчен илӗҫ. Ун хыҫҫӑн ыттисенчен те. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Семенова, Юрий Марков.